Tere tulemast vaatama Travel House'i teist podcasti. Täna me räägime sellisel huvitaval teemal, nagu et kuidas osta võimalikult soodsat puhkust 2024. Aastal. On omajagu nippe ja trikke, mida me oleme siin aastate jooksul kogunud ja ise proovinud ja testinud. Ja täna hakkame siis sellest kõigest siis rääkima. Mul on külas Perit. Perit on Travel House'i kaasasutaja võib öelda, et ma kunagi, ma arvan, et see oli 4 aastat tagasi, veel äkki, see oli siis, kui see korona lõppes, siis ma tulin suurde jutuga, et kuule Perit, teeme reisibürood, et ma juba hakkasin pihta, aga siis tuli korona vahele, siis me panime pausile ja siis nüüd oleme edasi teinud. Peritel on väga palju kogemust, ta on töötanud reisiteemadel juba reisi valdkonnas juba kokku vist 5 aastat või rohkem ja meiega oleme siis ka koos mitu aastat juba teinud. Räägi natuke Perit endast, et mis siin turismi juurde tõi ja mis on see lugu seal taga? Ja esimene töökoht oli mul 15-aastasena hotellis, toitlustusteenindajana hommikulauas, nii nagu paljud noored tüdrukud ikka suviti töötavad. Nagu hilisemal ajal oligi, et siis tuli läbi käia keskkool, edasi läksin turismi õppima Pärnu kolledžisse, turismi hotellimajandust. Ja peale seda oligi niimoodi, et kogu aeg olid töökohad hotellides, toitlustusvaldkonnas, toitlustusjuhina olen töötanud ja siis lõpuks jõudsin reiside müümiseni, et järjest töötasin kuskil 3 aastat, siis oli vahepeal väikene paus ja siis sai edasi jätkatud, et ma arvan, et seal tuleb isegi kokku rohkem aastaid kui 5. Mm-hmm. Ja kui sa nüüd, lihtsalt et vahepeal, et inimesed aru saaksid, et väga palju mul käes küsitakse seda, et mis vahet on reisi korraldajal ja reisi bürool? Ma ütlen ausalt, mina ka ei teadnud. Mina ei saanud aru, mis vahet on Novatours, mis vahet on Estravelil, et ma teadsin, et küll on nime pidi, aga äkki räägime sellest, et mis nendel vahet on siis? Ja see on väga huvitav, sest et enamik inimesi tõesti ei tea, et minu enda tuttavad ka, kes minu käest reisi ostavad, siis ütlevad, et ootaga, et noh, sa tegid mulle pakkumised, aga ma küsin testuurilt ka, et lõpuks ma ütlen, et aga ma ju panin sulle testuuri valiku ka nagu sisse, eks ju, et see on jah see, et on Eestis sisuliselt 5 suuremat reisikorraldajat, kes meil on siis testuur, Novatours, Korraldrevel, Join Up ja Annex Tour. Ja noh, lisaks siia ka siis juurde Itaka, kes on nagu võibolla turul kõige uuem. Et need on palju. Need on reisikorraldajad, kes otsast peale teevad ära selle korralduse poole, et on olemas lennukid, lennukohad, kuhu lennata, transfeerid, hotellidega lepingud, kõik muu sarnane. Ja siis on reisibürood, kes siis nende reise müüvad, et reisibüroo vastutab selle eest, et müük oleks tehtud õigesti, et kliendile oleks pakutud seda, mis ta soovib ja siis dokumentid oleksid vormistatud korrektselt ja soovitatud seda, just seda hotelli, mida siis klient parasjagu tahab ja ootab. Mm-hmm. Et reisibüroo on siis nagu selline, nagu võiks öelda, reisimaakler ehk, et kui sa nagu mõtled, et ja teine küsimus, mis saati inimestel tekib, on see, et aga miks ma peaksin ostma reisibüroo käest, kui ma võiksin osta ise otsa reisikorraldajalt. Et see ongi jah, sa võidki osta otsa muidugi loomulikult otsa reisikorraldajalt, aga meil on see eelis, et meil on esiteks kõikide reisikorraldajate siis andmebaasid, me näeme kõiki hotelle, me näeme, kuidas hotellide hinnad seal muutuvad ja me oskame siis soovitada ja võrrelda, et võibolla sa tahaksid lennata mingil, võibolla sa ei taha hommikul kell 2 ärgata, et lennata kell mis iganes on ja vaid sa tahad äkki natuke hiljem minna, siis soovitame nagu sellist reisikorraldajat ja nii edasi. Et, ja teine asi, mis siis on see, et ega ju hinnale kliendi jaoks hinnale siis ju midagi ei lisandu, et nad ostavad ikkagi täpselt samasuguse hinnaga, nagu ka reisikorraldaja müüb, aga lihtsalt jah, et siis meie siis nagu oskame siis nõustada, kuna me käime ise koha peal. Mitmel agendi reisin sa käinud oled üldse? Tead, ma ei oska kõjast öelda. Et ikka oma jagu, aga jah, et ma olen ise vaadanud neid hotelle ja sellel aastal oled sa käinud vist ühel. Ühel, jah.
aga no, meil on ju tiimis viis inimest veel peale sinu, et kes kõik käivad ja jagame oma vahel teadmisi ja saame ju jagada seda ka, et kui kellegi kliendile kuskil klientide käest, me saame ka tagasisidet, et selles mõttes, et ja no, see ongi see, et selle agendireisidega, et kui on väike büro, et siis on tore, et üks käib ühes sihtkohas, teine käib teises sihtkohas ja siis oma vahel see juba, et teine sulle räägib sellest sihtkohast, mis ta seal koha peal nagu täpsemalt nägi ja neid hotelle kirjeldab, et sellest on nagu nii suur abi, et vahel ei peagi ise nagu noh, tore oleks kõik kohad kohe läbi käia, eks ju, aga aasta on piisavalt lühike, et ei jõua niimoodi, et keegi peab ju reise müüma ka. Mm-hmm. Et selles mõttes on abi sellest, et me oma vahel teemegi ja räägime ära, et mis hotelle nähti, mis on hea, mis on halb, et see on jah. Selles mõttes võib nagu julgelt panna reisiagendi siis enda heaks tööle, et kuna sa hinnas ei kaota, tema sinu pealt vahendustasu kuidagi ei teeni, teenib, aga ta teenib siis sinu jaoks jääb hind samaks, aga sa ei pea kulutama aega, et võrrelda kõiki kuute erinevat reisikorraldajalt, samal ajal hinnad muutuvad, eks ole, et mida üldiselt on nii, et mida kauem sa ootad, mida kauem sa seda reisi seal valid ja kahtled, seda kõrgemaks lõpuks sul see hind läheb. Ja siis mingi hetke võib olla kukkuda, kui tulevad need viimase hetke pakkumised, aga sellest me siis räägime. Mina mäletan sellest asja, et ma olin noor, see võis olla krooni ajal, see võis olla sellest, ma ei tea isegi aastat enam, aga ma käisime Hawaii vahet päris palju. Ja siis üks minu reisele, siis ma mäletan umbes selline, äkki oli vist Tallinn, Helsingi, Varssav, kuskil Prantsusmaa, see suur see Charles de, mis iganes de Gaulle see, siis äkki oli San Francisco ja siis jõudsin Hawaii'le. Ja Poolas ma pidin magama ka mingisugune päev otsa kuskil lennujaamas. Ma mäletan, et see, no, see oli, ma arvan, see oli krooni ajal, see hinna vahel võis no, pool odavam olla, kui see muidu oleks olnud. Et oleks see Tallinnast läinud lennu peale ja läinud enam vähem mingisuguses loogilises järjekorras. Kui pikk see reis kokku oli? Kuidas? Kui pikk see reis kokku oli see lennureis? See päevi. No, et see oligi nagu, et ma vedelesin mm-hmm. kuskil lennujaamas selle kofri otsas seal. Ja lõpuks siis, no ikka tahaks süüa ka ja kogu see teema ja siis said nagu selle odavalt küll ja noh, nii ja naa, aga samas kas see nagu lõpuks ennast ära tasus, et ma ei ole päris kindel, et noh, mida ma näen praegu siis selles turismivaldkonnas ka, et inimesed nagu ajavad seda hinda hirmsasti taga, aga sageli võib ikki juhtuda see, et sa lõpuks nagu kaotad. Et sellepärast me tahamegi natuke nõu anda, et kuidas siis saada see sükkene, no, keega kellegil ei ole see rahakoit ju ka kummistain, et oleks ikka hea, kui sa saad hea hinnaga, aga kuskilt maalt läheb ka see mõistlik piir, et kust maalt sa siis selle, noh, kus on nagu loogiline see reis nagu juba osta sinu jaoks. Et hakkame siis natuke nagu sellest teemast rääkima, et mis asi peerit, mis on need viimase hetke pakkumised, et kui üldiselt me näeme, et siin on hind on kuskil seal, ma ei tea, 2000 näiteks järsku on sul hind seal mingi 1500 et, või midagi sellist, et kus nad tekivad ja miks nad üldse, miks nad tekivad? Ja need viimase hetke pakkumised on sellised, et noh, ma ei saa nagu 100% korraldajatest rääkida, kuidas nad on oma hinda, eks ju kujundavad, aga lihtsalt see kogemuse põhjal, mis me nagu aastate jooksul näinud oleme, et on ikkagi nii, et viimased hetke pakkumised tekivad siis, mis on ka hästi loogiline, kui on üle nagu teatud arv siis lennukohti, mida korraldaja ole saanud välja müüdud ilmselt endale siis sobivaks ajaks ja nad hakkavad mõtlema, et lennuki täitmiseks on mõistlikkuse piires nagu võimalik hinda langetada selleks, et lend ikkagi oleks täitunud. Mm-hmm. Ja siis selliselt tavaliselt ongi jah, nii, et me ei saa öelda, et viimase hetke pakkumised tulevad nädal aega enne reisi, viimase hetke pakkumised tulevad kolm päeva enne reisi. Me ei tea seda kunagi, sest et me ei tea, mis hetkel neid otsuseid täpselt tehakse ja kindlasti mm-hmm. on see ka iga reisikorraldaja kaupa nagu erinev ja ma ütlengi, seal võib mingid must miljon muud põhjust võibolla ka olla, aga üldjoontes on see nagu ikkagi selliselt, et kui on näha, et väga vähe enne reisi on
10 pluss kohta veel alles, siis need hinnad juppi aval nagu langevad, aga eks seal on, ongi see mingi mõistlikkuse piir, et, et ega nad ju päris võileva hinna eest mingi 50 euroga ikka naljalt pakettreisile sõita ei saa. Mm-hmm. Aga on väga häid viimase hetke pakkumisi ja aga noh, see sõltubki sellest, et kui paindlik sa ajaliselt oled. No täpselt, eks ju, kui sul on nagu puhkus võetud, lapsed koolist ära võetud ja sul on vaja nagu noh, kogu perega näiteks minna, eks ole, mm-hmm. et siis see viimase hetke ootamine nagu ei ole väga hea taktika sageli. Et... See on vahest ka väga närviline, et teed selle broneeringu ära, inimene eeldab ju, et tal on nagu koht olemas ja hotell olemas ja kui ei ole nagu osad hotellid on selliselt, et nad ei ole kohe see kinnitamisega, ehk siis, et klient on just kui reisi ostnud, aga tema hotell ootab veel, hotellituba ootab siis veel hotelli poolt kinnitust. Ja siis ongi hästi keeruline nagu vahel seletada, et miks see nii on. Ja seal võib tulla ette neid olukordi, kui ongi väga viimase hetke teema ja jääb see kinnitus tulemata, mm-hmm. et siis tuleb nagu ennast jällegi ümber jälestada, et kas sa nüüd oled valmis valima mingi muu hotelli, kus sa selle kinnituse saad või siis sa jätad üldse reisile minemata, et sealt tuleb päris palju vahest pettumusi, aga sellega peab arvestama, et viimase hetke reiside puhul ka valikus olevad hotellid ei, noh, hotellides nii nagu tehakse ülemüüki ka, et nad ei pruugi olla selliselt saadaval. Mm-hmm. Et õnneks meil on nii, et kindla peale minna siis reisikorraldajatel on kõikidel olemas ka need kohese kinnitamisega toad, et kui viimast hetke osta ja nende seast valida, siis ei pea riski peale nii-öelda minema, et siis võib lastele rääkida, et reisile minek on. Ootuga räägi veel, mis asja on ülemüük? Et see tähendab, et lennukisse müüakse rohkem kohti, kui tegelikult lennukisse mahub. Ei, seda ei ma mõtlen nagu lennuki, mitte charter lendude, aga nagu siis tavalendude puhul, eks ole? Tavalendude puhul mina ei tea, et lennutuses seda väga tehakse. Seda tehakse aegselt. Võt jah, pakettreisides võibolla siis mitte, et ma selle pealt ei tea, aga hotellides on küll. Igale korraldajale antakse tavaliselt kätte mingi kindel kvoot tube, mida nad siis saavad müüa nagu mis hulk siis antud on ja mõne puhul võibolla on need kõik toad päringu alusel, et see tähendabki seda, et kui on nagu see nii-öelda kvoot siis olemas, et siis on hulk kohese kinnitusega tuba, teised ongi need, et saadetakse siis reisikorraldajal või sellele hotelli kinnitamisele. Et, aga seal ongi see, et kui hotell müüb letist, hotell müüb bookingus, hotell müüb osakvooti korraldajatele, siis jah, letist ma vist juba mainisin, et siis pluss oma online broneering ja arvestatakse ka tühistamistega, siis sealt võivadki ikkagi tekkida noh, selline asi, et on tehtud üle müüki. Mm-hmm. Et aga enamasti see tuleb ikka tavaliselt välja nagu noh, selles mõttes, et see kinnitust ei tule siis, et selliselt ikkagi, et klient sõidab kohale ja selgub, et tal tuba ei ole, et meie korraldajate puhul ikkagi see risk minu kogemuses ei ole ette tulnud. Mm-hmm. Aga kuidas sa nüüd siis, okei, et sa pead, kui sa tahad odavalt reisi saada, aga sa ei taha, sa ei ole nii paindlik. Et mis on siis see hea taktika, et kuidas sa saaksid selle reisi ikkagi nagu soodsalt? No kui inimesed pikemalt ongi, et noh, näiteks need koolivaheajad või nagu on kindlad ajad, et ma olen aru saanud, et koolides on väga rangelt reguleeritud, et enam ei taheta lapsi nii lihtsasti nagu suvalisel ajal minema lasta, et kui on reis, siis on koolivaheajal eriti need vanemad klassid. Et siis on ikkagi mõistlik, et kui tulevad varajase tellija hinnad nagu müüki, ehk siis ütleme, et sügistalv hooaeg siis nüüd just ongi algamas, enamik korraldajatel on juba pakkumised välja tulnud, need juppikaupa tilkund on, et kui vanasti oli võibolla nii, et tulid suhteliselt korraga, siis nüüd on need kuidagi niimoodi laiali valgunud. Mm-hmm. Aga siis oodatagi võibolla seda, et korraldajad tulevad välja, vaadata üle pakkumised,
ja siis juba pikalt ette osta, et saab lihtsalt sissemakse tasuda ja siis jupikaupa maksta, aga kui sul on see koolivahe kindel, siis sul on see kuupäev lukus, sul on see reis olemas ja sa ei pea nagu muretsama, et kas sellel hetkel enam kohti on. Reeglina need täituvad ikkagi küllaltki kiiresti, need kõige mugavamad kuupäevad. Seal plus miinus paar päeva siia sinna, et neid leidub tavaliselt nagu ka vahetult enne reisi. Mm-hmm. Et noh, näiteks kui näitane lihtsalt võtta nagu koolivaheaeg, ma läksin nagu selle peale. Et üldiselt ikkagi on siis kaks varianti, eks ole? Et kas sa oled seal viimasel hetkel, oled sa väga painidik ja jooksed sinna lennujaama, eks ole? Või noh, oled siis ühesõnaga väga-väga painlik. Ja teine variant on siis see, et osta pikalt reis ette. Et see on selline rahulikumal inimesele natukene, kellel on pere ja kes ei saa niimoodi äkki tõusta ja joosta, eks ole. Aga nüüd on veel hästi palju ka, või noh, see on tegelikult seda juhtu hästi palju, aga on oma jagu seda, et ta saab väga palju kajastust, et kui keegi ostab mingisuguse odava hotelli ja siis lõpuks on ta mingi viietärni hotell, siis ta on kuskil, minust oli kuskil TV3 või kuskil näitas seda, ta on kuskil, keedab ise viinerid endale lõpuks, et hotellis nagu süüa ei pakutagi, et viie tärni hotellis. Et mis, kuidas sellist ohtu nagu minimeerida, et ei oleks sellest jama? Noh, see on selline keerukas asi, nagu sa enne ütsid, et rahakottid ei ole inimestel kummist. Ja sõltuvalt reisis siis või sõltuvalt sihtkohast on siis hinnad nagu väga erinevad. Et kui minna nüüd ikkagi nagu ülisootsat reisi ostma, siis peab arvestama jah sellega, et pakkumises on nagu hulk neid hotelle, mis noh, tänapäeval on internetist kõik võimalik järgi vaadata, et sa näed ise ka, et kui sa küsid mingit hinda ja ma ütlen sulle näiteks, et võt, ma saan neid kahte hotelli pakkuda sellise hinnaga, aga nende tagasiside on nagu võrdlemisi kehva ja mina neid oma klientidele ei ole müünud, seega mul endal kogemus sisuliselt puudub ja et noh, maksad natuke juurde, siis saad juba sellise, kus ma tean, et kliendid on käinud ja ikkagi soodsam variant ja rahule jäänud. Ja kui jääda ikkagi nagu selle juurde, et osta ainult hinda, et ostagi näiteks see odavam variant, et vahet ei ole, et see tagaside on kehva, siis tõenäosus, et kui selle tagaside seal bookingus või kuskil on 40 või midagi sarnast, siis kui sina sinna kohale lähed, siis tõenäoliselt see, noh, see ei parane ju, see sellel hetkel ei saa olla midagi muud, et siis sa pead lihtsalt teadma, mida sa ostad. Mm-hmm. Et mida siis oodata. Ja noh, sihtkohad kaup on ka erinev, et mõni neljatärni hotell Türgis on oluliselt parem kui teatud viietärni hotellid. Mm-hmm. Et see tärn on nagu selline komistus kivi vahel, et seal ei saa nagu võtta üheselt kõiki sihtkohti, et noh, et sõidan Tenerifele nüüd 5 tärni all inclusive nagu Egiptuses käisin, et noh, tõenäoliselt see on, mitte tõenäoliselt, see on olemas, aga see on hoopis teine hind ja hoopis teine tase ja samas Tenerifel 2 tärni apartmenti minna, sa ise käisid, külastasid neid seal agendireisil, et väga okeisid variante on. Aga 2 tärni hotelli või 3 tärni hotelli Türgis on ju, noh, kindlasti ma ütlen, 3 tärni hotelle leidab Türgis ka täiesti häid, aga lihtsalt see on riskantne, sest et neid on ka väga palju kehvasid. Ma just tahakski rääkida, et me seal Tenerifel, ma lähetan, käisime mingis hotellis, mis oli täiesti kohe kindlasti 5 tärni vääriline, aga ta oli 4 tärni, sellepärast, et see oli mingisuguses üksses ajaloolisemas hoones vist või seal ei olnud mingit teatud tubade suurus või me ei tea, mingit teatud kriteeriumid on, millele see hotell peab vastama. Mm-hmm. Aga see kindlasti oli nagu viietärni vääriline, aga lihtsalt teha, et tal ei olnud, ma ei tea, teatud hulgal WC-sid või midagi sellist, mida ei olnud siin nagu mõistlik teha nagu nii, aga jah, nad ei siis sellepärast ei saanud seda 1 tärni endale juurde.
see on ka, ma selle veel ütleks ära selle tärnide kohta selle juurde, et, et see ongi nagu see koht, kus see reisibüro esindaja saab sulle nagu appi tulla, et kui sa lähed oma sooviga ja kõik inimesed ei peagi olema teadlikud, et kus, mis tärniga hotelli on normaalne minna või, või, või mis see tärn, kus maal üldse tähendab, et siis ongi mõistlik oma seda reisikonsultanti usaldada, et kui ta ütleb, et näed, seal maal võib minna ka kolme tärni hotelli ja see on väga okei, siis tasub kaaluda need valikud ikkagi nagu üle vaadata, et mitte välistada ja kindlalt jääda, et ma soovin seda nelja tärni oma. Võib-olla meil ei olegi nagu selle sinna vahemikus sinna pakkumist teha. Ja teine asja veel, millest tassi rääkida, ongi see, et, et leidke endale hea reisikonsultant, et et üks asja, et see hotellis ei pettuks, et sa võid natuke ise ka vaadata ja lugeda kas TripAdvisorit või Booking.com tagasi sidet. Teoorias saab ka sinna osta positiivsed reviewsid ja selles mõttes, noh, jah. Aga ja seal saab ka lugeda niuksed tagasi sidet, kus sa lõpuks keegi on pettunud ja siis ta laabki sinna siuksed asju, et noh, et ilm oli halb ja noh, milles hotell kohe kindlasti süüd ei ole, et seda peab nagu natuke niimoodi noh, süvenenud lugema. Aga teine asja, et kui te võtate endale reisiagendi, et siis vaadake ka kuhu te nagu seda raha kannate ja mingi lugu oli vist isegi sellel aasta selline, et keegi esines mingi teise nime all ja siis lihtsalt jalutas rahaga minema. Et no meie sellised ei ole, muidu me ei teeks seda podcasti siin ka, et ja, ei teagi. Jõua, need reisibüroosid ongi nii palju, et pakkujaid on nagu nii palju, et ei jõua kõigis seas orienteerud. See oli minu jaoks tõesti üllatav, et Eestis on kuski 300 reisibürood, 300. Et seda on tõesti palju. Ja. Ma teadsin seda 200 numbriga, aga noh, ei jõua statistikul silma peal hoida. Millest me veel tahtsime rääkida siis täna? Et mis on üksed sihtkohad, et kui me tahame nüüd, oletame, et inimene tahab minna puhkama, tahab minna lastega, et mis ajal ta võiks kuhu hakata nagu umbes vaatama, et mis on see sinu nõuanne? Noh, võtta on nii palju kui on inimesi, nii palju on nagu erinevaid soove, et kes tahab, noh, ikkagi ja noh, nii palju kui mina olen näinud, siis ikkagi perega tahetakse minna nii, et ema ei peaks tegema süüa. Kõik saaksid lihtsalt natuke rahus pikkutada, lastel oleks tegevust. Et siis on ikkagi, et kevadsuvi sihtkohad on need, noh, nüüd neid lisandub ka kogu aeg juurde, et ei saa nagu öelda, et üks on parem kui teine. Kõik on väga ägedad, et ja kõik hinnaspaketti on ka nagu palju, et ikkagi Kreeka saared ülipopulaarsed, Türgi populaarne, Montenegro muud kui kasvab. Albaania tuleb nüüd peale, et meil just agent tuleb täna tagasi sealt agendireisilt Albaaniast, on üli vaimustuses väga pruun ja rõõmus, et need on nagu need suve sihtkohad, et noh, muidugi seal on, noh, ongi Kreeka saared, ma ütlesin, on Küprost veel ja need, aga mis on siis võib-olla natukene hinnaklassilt ikkagi nagu kõrgemad, et üldiselt pered ikkagi valivad sealt Montenegro, Türgi ja Kreeka saarte seast kõige rohkem. Vahepeal oli ka Bulgaaria nagu tuli siin hooga, et see on ka üks soodsam siit kohta, aga ma ei tea. Võtta ei oskagi öelda, et ta vanasti just kui oli soodsam ja oli pakkumises nii Golden Sands kui Sunny Beach. Mõlemad on täna ka pakkumises olemas, aga lennud lähevad ainult Burgasesse need pakettreisidel, et siis on võib-olla nagu sealt liiga pikk maa sinna Golden Sandsi sõita ja kui nagu hinna ja kvaliteedi suhtes ikkagi võrrelda ja meie nagu ka peredele pakkumist teeme, siis kuidagi Bulgaaria on hindade poolest tundub nagu hotellide hinnad siis kõrged. Ma niimoodi ümber nurga üritan siin öelda, et aga lihtsalt, et võib-olla nagu laiem valik on ikkagi Türgis ja Kreeka saartel ja isegi võib-olla Montenegros kui siis Bulgaarias. Ma ei tea, see huvi on ka nagu Bulgaaria vastu kuidagi rauganud, et ma isegi, ma ei teagi, mis see põhjus on. Nüüd on uus, on Montenegro.
Ja, see on top. Et ja, kuigi Bulgaaria on tore ja on peresid, mul siin enda tuttavad ka ostsid just reisi ja lähvad ikkagi ka veeparkide hotellid olemas ja kõik on olemas, aga ei ole nii populaarne. Et no mõtlen, et eks seda reisi saab ju ka ise alati kokku panna, et panna osta sealt Skyscannerist lennupileteid või kuskilt Momondost ja siis hotelli broneerida need edasi, eks ole. Aga siis on jah see, et sa pead ikka oma jagu vaeva nägema ja otsima ja aega kulutama sinna, et kui sul tunned, et sul endal on see aeg nagu rohkem väärt, et siis tasub võibolla võtta mõni siukene spetsialist, kes iga päev sellega tegeleb ja teab. Näiteks eile meil käis üks reisikorraldaja esindaja kontoris, kes rääkis üks huvitava mõte, et inimesed lähevad Tenerifele praegu suure nagu hooga, aga sama raha eest saaks ka sellist kohta nagu Sri Lanka hoopis. Ja väga kiitis ja ma pole ise Sri Lankal käinud, aga mu sõbrad on ja kõik kiidavad, et väga kihvt ja et Tenerife on selline, mul Tenerife ka meeldib, Tenerife ma olen käinud mõned korrad, aga et selline nagu noh, vaheldus ja kindlasti soodsam, et nõuane siis nagu insiderilt, et kui kellelgi nagu huvi on, siis me saame kindlasti nõustada selles osas. Et kuidas siis võibolla kaalud hoopis midagi muud. Ja ma kaugreisidest üldse ei rääkinudki, et ja talveperioodist, kuhu minna, et siin suves sees, siis mõtlesin kohe suve peale, aga et muidugi ongi, see on nagu nii tore, et lisaks Egiptusele ja traditsioonilisele Tenerifele on nüüd ikkagi valikus sellel hooajal juba tuli välja ka on jälle, eelmine hooaeg oli ka juba uuesti Gran Canaria, Ja siis need kaugsihtkohad, Sri Lanka, Mehiko, Kuuba, et seal neid valikuid on palju, et kes sellised seiklejad on, nagu omamoodi nagu seiklejad, aga samast otsivad ka mingisugust mugavust, et sul mingid asjad oleks ikkagi olemas, need transferid, mis on tegelikult ikkagi nagu suur asi, et kui sa lastega lähed, siis ei taha seal lennujaamas seista ja otsida ja oodata endale seda mingisugust taksot või transferi, et noh, okei, saab kõike kaugelt enne ette teha, aga see on jälle nagu tegemine, et kui sa saad selle nagu ühes paketis koos osta, siis noh, pakettreis on mugav ja kindlasti saabki soodsamalt minna ise organiseerides ka, vahel ei saa ka. Minul just elu muutuski siis, kui tulid lapsed. Ma mäletan, et me käisime üks laps käisime Aasias. Me käisime siis Baalil, Tais ja mingitel Indoneesia saartel. Ja siis oi, kus me orgunnisime ja möllasime ja tegime reisi ise kokku endale. Ja siis küsisime lõpus, reisi lõpus, et no Mirjam, et mis sulle siis reisis kõige rohkem meeldis? Kas sulle meeldisid need templid? Kas sulle meeldis see Komodo draakonid seal Florese saarel? Või sulle meeldisid seal kuskil, ma ei tea, kus nad käsid Tais mingisuguses ronimas kuskil mingites koobastes? Siis Mirjam vastas, et mulle meeldis bassein. Ja siis oligi nagu jah, et oleme siin, ma ei tea, kaks ja pool kuud ringi rännanud ja lõpuks ikkagi lapsed tahavad basseini. Sealt ma sain nagu aru, et üks asja on jah, see seiklus ja kogu see pool, see on väga tore. Seda ma kunagi hirmsasti nagu naersin. Mis te lähete sinna hotelli, vaatate sama telekat, vaatate sama tuba, kõik iga pool täpselt sama. Et tehke seda couchsurfingut hoopis. See oli sükkene programm, kus sa saad siis nagu kohalikud näitavad sulle ümbrust ja sa pead enda tiivani peale ka lubama siis inimesi ja no mingi sükkene. Ma ei tea, kas see isegi enam toimib. Igatahes ma nagu promosin seda, et ikka siis nagu või minge hostelisse, isegi kui teil on nagu raha rohkem, minge ikka hostelisse, siis te näete inimesi seal, saate ühes toas haisvate sokkidega inimestega seal norsata koos. Igatahes, jah. Siis tulid lapsed ja siis on nagu see, et tahaks nagu puhata ka, et kui sa nagu lapsega käid ja möllad, siis ikka nagu väga on ikka nagu raske minu mõelest käia ja ajada mingid asju, et pigem tahaks niimoodi, et lähed hotelli, kõik on aetud, kõik on korras, et just käisime siin Türgis ise ja võtsime palju sõpru kaasa. See oli ka minu mõelest, see oli väga hea idee, et võtta sõprad kaasa, kellel on täpselt sama vanad lapsed. Siis on niimoodi, et lastel on tore, endal on tore ja puhkad ka. Räägime turismimessist ka, et see juhtub igal kevadel, senna tulevad siis reisikorraldajad ja reisibürood ka
kokku ja siis kõik nagu ootavad, et sealt siis saab odavaid reise. Et on see siis nii või on see pigem nagu müüt? Tehniliselt talvel ikkagi veebruaris, no, on ju, nagu, no jah, aga jah, võib-olla siis, et kevadreisid on ju müügis. Et võtta ei oska öelda. Sellega on nii, et kunagi, kui ma töötasin teises büroos, siis ma mäletan, see mess oli ikka nagu vägev müük ja nagu, noh, oli kohe tunda, et oli nagu palju pakkumis ja nii, et mida siis kliendid jahtisid ja said ja tingimused ja see kõik oli nii kiire ja nagu äge. Aga nüüd ma nagu tunnen või nagu ka kliendid tunnevad ilmselt, et see hoog on võib-olla raukenud, et enam ei ole nagu nii väga. Et või on siis see, et näiteks siis, kui tulevad varajase telli ja hinnad välja või nagu uus hooaeg müüki, et siis tulevad juba nii head hinnad. Et ei märgata nagu seda erisust, et turismimessil oleks just kui head messipakkumised. Et kui nüüd nagu siit eemalt vaadata ja vaadata nagu mitte siis päris seal messil koha peal, ütleme niimoodi, et vanasti tuli nagu selliselt ka, et need messipakkumised, et olidki 3 päeva väga head pakkumised ja sai kõvasti müüki tehtud, siis täna nagu kõikide nende pakkumistega, et mustreede ei ole mustreede, vaid on mustareede nädal, turismimessi nädal, turismimessi pakkumised, turismimessi kuu, noh, ühesõnaga, et nagu see nagu laiali valgub kuidagi või ma ei oska öelda, et ei ole nagu näinud selliseid suuri hitte enam, et aga ma ei oska öelda, kuidas järgmine aasta on. Kunagi et see on, jah, et ma jah, jään selles mõttes vastuse võlgu, et öelda nüüd, et oodake kindlasti turismimessi, et siis tulevad nagu vägevad pakkumised. Kui sa enne tunned, et sul on hind mõistlik ja sa tahad selle reisi osta, ja noh, mina soovitaks ära osta, et ma nagu ei jääks ootama. Ma annan veel võib-olla omalt poolt ka mõned nipid siia lõppu, et ütleme, et kui sa oledki ostnud siis üks sootsma reisi, saanud selle, tahadki minna päikse kätte ja sul ei ole nagu see hotelli nii-öelda kogu see luksuse mugavus nagu nii tähtis, et siis minu poolt see üks paar nipi, et kui sa tahad, et sul tuba oleks alati hästi ilusti koristatud ja puhas, siis jäta natuke tippi. Kui jätaks lähed Egiptusesse või lähed Türki, siis sinna kapi peale pane mingi paar eurot. Siis millegi pärast juhtub nii, et siis tekivad sellised luiged sinna sulle koristaja teeb ja tegelikult on nagu väga tore. Plus lihtsalt suhtle nende koristajatega ka. Teine, kellele või tippi, et on baarmen. Just nüüd tulime Türgist ja täpselt oligi selline hetk, kus noh, kuidas ma nüüd ütlen, said natuke järjekorras eeliseid, kui sa olid baarmenil jätnud sinna ja kokteilid olid alati väga-väga head. Suhtle kindlasti, eks ju, et kui sulle tuba ei meeldi, ma ei tea, kostab sulle sinna mingi muusikatuppa või seal midagi on valesti, siis kohe mine vastuvõttu, räägi, et selline mure, et vahetage tuba ringi ja tihti saabki. Ühes hotellis, kus ma olin Egiptuses, oli niimoodi, et oligi nagu pool hotell, no suured lahmakad hotellid ja pool hotell remonditud, pool veel ei olnud ja siis etsime natukene mõned eurod ja siis me saime kohe sinna, noh, täiesti erinev hotell selles mõttes, täiesti erinev kogemus. Ja kui ikkagi midagi, noh, täiesti valesti on, et siis tasub, siis mitte ei tasu, vaid peakski võtma kohe ühendust reisikorraldaja koha peal esindajaga. Sellepärast, et kui, noh, kui sa ootad sa nädalaega ära, keedadki oma viinereid seal kuskil ise potis ja siis tuled ja räägid Eestist kuskil meedias seda, noh, siis ei saa midagi teha, et selles mõttes, et siis sa oled nagu nii-öelda selle vastu võtnud ikkagi, et tegelikult sa pead ikkagi tegutsema kohe, siis saab midagi parandada suhte meiega või suhte ka reisi korraldajaga, sest esindajaga, et siis me saame nagu parandada, sest muidu hiljem on ikka juba väga keeruline. Ja see on kindel nagu nipp, et hea, et see jutuks tuli, sest et väga, väga palju on nagu see, et inimesed mõtlevad, et kannatavad ikka ära, aga kui sa siia Eestisse tuled, hakkad järgi mõtlema, et sulle ikka see ei sobinud, siis nagu noh, ongi nagu sa ütled, ei ole midagi teha, et kui pistikupesad on lahti, tuba on koristamata, noh,
mis iganes, ma ei tea, päris nagu lagunend või midagi, et siis ka soodsas hotellis see ei ole okei. Et keegi ei saa öelda, et kolmetärni hotellis, et ise te ostsite kolmetärni hotelli, et see on okei, kui ei vasta ikkagi tingimused, elamustingimustele, nagu normaalsetele, tavalistele, siis tuleb öelda ja hotelli saab ka alati vahetada koha peal, kui on nagu selleks vajadus, et noh, ongi, et tõenäoliselt on see ikkagi lisatasu eest, aga noh, reisil olles ei ole mõtet kannatada ära ja siis tulla nagu öelda, et siis on endal paha. Kõige rohkem on endal paha. Üks nipp veel. Liitu meie uudiskirjaga. Me saadame sinna pakkumisi. Me iga päev ju näeme neid ja kui me midagi väga head leiame, siis saadame. Siis meil on ka Facebooki grupp Soodsad reisipakkumised. Senna võite tulla liikmeks. Sinna paneme ka, kui me jälle midagi head näeme, siis saadame. Ja viimane, mis ma ütleksin, et kui nagu tahaks ikkagi head reisi, aga raha hetkel ei ole, siis osta kas või järelmaksuga. Et kui sa ei lase seda perioodi nagu üle, siis sa ei maksa ka väga palju juurde, aga sa vähemalt ei ole siukses nädalaega kuskil, noh, siukses kohas, kus sul tegelikult ei meeldi olla. Et see on ju ka kurb lõpuks. Ma ütleks siia lõpetuseks veel, kui võib, et mis ongi see, et meie teema, just see põhiline, et kuidas seda soodsat reisi nagu siis osta, et tegelikult ongi, et ei ole nagu mingit kuldset reeglit, et võt, kui sa nüüd sellel ajal jälgid seda hinda ja siis saad selle asja, et siis sa saad nagu kõige parema pakkumise, on ju. Et sellist asja ei ole, et seal natuke on tegemist vedamisega, kas sa satud nendele headele hindadele peale. Ja teiseks on see, et kui sa juba oled otsustanud, et sa tahad reisile minna, oled pannud paika endale eelarve ja võtad reisibüroost selle pakkumise, siis hinda just nagu selle oma sisetunde järgi, et kas ma olen selle reisi eest nõus sellist raha maksma, nagu selles pakkumises on, sest et tõenäosus, et see reis läheb odavamaks, on alati olemas. Tõenäosus, et see reis läheb kallimaks, on ka alati olemas. Tõenäosus, et hotell müüakse välja, kui sa jääd viimast hetke ootama, on ka olemas. Et lennukohad saavad otsa siis, kui sina said puhkuse, aga ootad oma viimast hetke ja siis hiljem enam puhkust ei saa, et see variant on ka olemas. Et kui sisetunde järgi ja enne, või noh, ongi sinu hinnangul on okei see reis osta pakkumise hetkel selle hinnaga, mis ta sellel hetkel just müügis on, siis osta see reis ära ja et siis ei ole nii palju stressi. Et see viimase hetke asi on tore, kui sul on aega laialt käes, aga see on ikka pingeline. Et jah. See on see, mis ma öelda tahtsin. See oli nagu mulle kunagi anti investeerimisnõu, et kui ma kunagi mulle pakuti bitcoini, kui see bitcoini hind oli, ma arvan, 2 eurot või pole või isegi veel vähem. Siis ikka, ma ei ostnud seda, nüüd on pahast, aga no vaat sellel hetkel see tundub nagu hea ost nii kui nii. Et see oli mingisugune veider asi ja juuse siis ei olnud nagu mõistlik. Et samamoodi, et sa võid ka selle reisiga. Et kui sulle tundub, et sellel hetkel on see nagu hea ost ja kui see hinka siis natuke kukub, no siis kukkus. No, aga see ei ole nüüd mingisugused miljonid ka nüüd ei kuku, eks ole. Aga natuke langeb, aga no mis siis ikka. Jah, et kui sa oled endale selle eelarve planeerinud ju, siis sa oled arvestanud ja kui sa oled ise veendunud, et sa saad selle raha eest täpselt seda, mida sa ootad, nagu sa ostu tehes, siis siis mina ostaks ära. Tähtis on see, et tuleks ilus puhkus. Just. Et ja kui ütleb konsultant või siis agent või kuidas seda nimetada, et hetkel oleks mõistlik jääda ootama võib-olla viimase hetke pakkumise, sest et kui keegi tahab näiteks soodsat reisi osta ja need soodsad valikud on tõesti nagu väga kehvad, siis kannatab oodata ka. Mm-hmm. Et noh, ongi see nagu sõtsid, et leidke endale agent, kellega on hea nagu koostöö ja kellega on hea suhelda ja siis kindlasti leiab hea reisi. Võt, aga ma arvan, et siin panemegi punkti. Ja aitäh kuulamast, vaatamast, et võtke kindlasti ühendust või kõik, mis me siin rääkisime, on alati ju muutuv, et kodulehete jätta alati kõige värskam info ja alati võib meile kirjutada ja helistada ja aitame nii, kuidas oskame. Uus podcast juba varsti, aga siis on juba uued jutud.